Ma hope iho o ko Kahalaomapuana lele ʻana i loko o ke kai, mai luna iho o nā waʻa, e holo ikaika loa ana nā waʻa i ia manawa. No laila, ua hala hope loa ʻo Kahalaomapuana. Hoʻohuli hou nā waʻa i hope e ʻimi iā Kahalaomapuana. ʻAʻole naʻe i loaʻa. No laila, haʻalele loa ʻo ʻAiwahīkupua i kona kaikuahine ʻōpiopio a hoʻi loa aku i Kauaʻi. Iā ʻAiwahīkupua i hoʻi ai, mai Hawaiʻi mai a hiki ma waena o Oʻahu nei a me Kauaʻi, ʻōlelo akula ʻo ʻAiwahīkupua i kona mau hoi waʻa penei, I ko kākou hoʻi ʻana anei a hiki i Kauaʻi, mai ʻōlelo ʻoukou, i hoʻi aku nei kākou i o Lāʻieikawai lā, o hilahila auaneʻi au. No ka mea, he kanaka wau ua waia i ka ʻōlelo ʻia. A no laila, ke haʻi aku nei wau i kaʻu ʻōlelo paʻa iā ʻoukou. ʻO ka mea nāna e haʻi i kēia hele ʻana a kākou, a lohe wau, a laila, ʻo kona uku ka make, a me kona ʻohana a pau. Pēlā nō au i ʻōlelo ai i kēlā poʻe hoi waʻa ma mua. Hoʻi akula lākou a Kauaʻi. I kekahi mau lā, makemake ihola ʻo ke aliʻi, ʻo ʻAiwahīkupua e hana i ʻahaʻaina pālala me nā aliʻi a me kona mau hoa a puni ʻo Kauaʻi. A i ka mākaukau ʻana o ka ʻahaʻaina pālala a ke aliʻi, kauoha aʻela ke aliʻi i kāna ʻōlelo e kiʻi aku i nā hoa ʻai ma nā aliʻi kāne wale nō, a hoʻokahi wale nō aliʻi wahine i ʻae ʻia e komo i ka ʻahaʻaina pālala, ʻo ia ʻo Kaʻililauokekoa. I ka lā i ʻahaʻaina ai, ʻākoakoa maila nā hoa ʻai a pau. Ua mākaukau nā meaʻai, a ʻo ka ʻawa ko lākou mea inu ma ia ʻahaʻaina ʻana. Ma mua o ko lākou pāʻina ʻana, lālau like nā hoa i nā ʻapu ʻawa a inu ihola. I loko o ka manawa ʻai, ʻaʻole naʻe i loaʻa iā lākou ka ʻona ʻana o ka ʻawa. A no ka loaʻa ʻole ʻana o ka o ka ʻona o ka ʻawa, Hoʻolale koke aʻela ke aliʻi i kona mau māmā ʻawa e māmā hou ka ʻawa. A mākaukau ko ke aliʻi makemake, lālau aʻela nā hoa ʻai o ke aliʻi a me ke aliʻi pū i nā ʻapu ʻawa a inu aʻela. Ma kēia inu ʻawa hope o lākou, ua loʻohia mai ma luna o lākou ka ʻona ʻawa. Akā, hoʻokahi mea ʻoi aku o ka ʻona, ʻo ke aliʻi nāna ka papa ʻaina. I loko o kēlā manawa ʻona o ke aliʻi, a laila ua nalo ʻole ka ʻōlelo paʻa āna i ʻōlelo ai i kona mau hoi waʻa ma ka moana, ʻaʻole naʻe i lohe ʻia ma o kāna poʻe i māmā ai a i pāpā ai. Akā, ma ka waha ponoʻī nō o ʻAiwahīkupua i lohe ʻia ai kēlā ʻōlelo huna a ke aliʻi. A ʻona ihola ʻo ʻAiwahīkupua, a laila hāliu pono akula ʻo ia ma kai a ka ua kahi aliʻi e noho mai ana. ʻŌlelo akula, E ka ua kahi aliʻi ē, iā ʻoe nō e kamaʻilio ana iā mākou no Lāʻieikawai. Komo koke ihola i loko oʻu ka makemake no kēlā wahine. No laila, moe ʻino koʻu pō, koʻu mau pō, e ake e ʻike. No laila, holo aku nei wau a hiki i Hawaiʻi. Piʻi aku nei māua a mālamalama, puka i uka o Paliuli. I nānā aku ka hana i ka hale o ke aliʻi, ʻaʻole i kana mai ʻo koʻu hilahila nō ia. Hoʻi mai nei. Hoʻi mai nei nō hoʻi wau, a manaʻo mai o nā kaikuahine. Ū, paʻakikī ka heluhelu ʻana. A minamina ʻaʻole hiki ke heluhelu ʻia. Hoʻomau ʻia ma neʻi. I loko o kēlā manawa a ʻAiwahīkupua e kamaʻilio ana no ka paʻakikī o Lāʻieikawai, Ia manawa e noho ana ʻo Hauaʻiliki, ke keiki puʻukani o Mānā, i loko o ka ʻahaʻaina. He keiki kaukaualiʻi nō hoʻi. ʻO ia ka ʻoi o ka maikaʻi. Kū aʻela ʻo ia i luna, a ʻōlelo akula iā ʻAiwahīkupua, He hāwāwā akula nō kāu hele ʻana. ʻAʻole wau i manaʻo he wahine maikaʻi, he wahine paʻakikī ia. Inā e kū au i mua o kona mau maka, ʻaʻole wau e ʻōlelo aku, nāna nō e hele wale mai a hui māua. A laila, e ʻike ʻoukou e noho aku ana māua. ʻĪ akula ʻo ʻAiwahīkupua, E Hauaʻiliki ē, ke makemake nei wau e hele ʻoe i Hawaiʻi. Inā e lilo mai ʻo Lāʻieikawai, he ʻoi ʻoe. A naʻu nō e hoʻouna me ʻoe i mau kānaka a iaʻu nā waʻa. A i nele ʻoe ma kēia hele ʻana ao, a laila, lilo kou mau ʻāina iaʻu. A inā i hoʻi mai ʻoe ma me Lāʻieikawai, a laila, noʻu, nou koʻu ʻāina. A pau kā ʻAiwohikupua mā ʻōlelo ʻana no kēia mau mea, ia pō iho, kau ʻo Hauaʻiliki mā ma luna o nā waʻa a holo akula. Akā, ua nui nō nā lā i hala ma ia holo ʻana. I ia holo ʻana, hiki akula lākou i waho o Makahanaloa. I nānā aku ka hana o lākou nei, e piʻo ana ke ānuenue i kai o Keaʻau. ʻŌlelo akula ke kuhina o ʻAiwohikupua iā Hauaʻiliki, I nānā ʻoe i kēlā ānuenue e piʻo mai, e piʻo maila i kai. ʻO Keaʻau nō ia. A aia i laila ʻo Lāʻieikawai, ua iho aʻela i ka hana nānā heʻenalu. ʻĪ maila ʻo Hauaʻiliki, Kainō, aia ʻo Paliuli kona wahi noho mau. A i kekahi lā aʻe, ma ka ʻauinalā, hiki akula lākou i Keaʻau. Ua hoʻi aku naʻe ʻo Lāʻieikawai me nā kaikuahine o ʻAiwohikupua i uka o Paliuli. Iā Hauaʻiliki mā i hiki aku ai, aia hoʻi ua nui nā mea i hele mai e nānā no kēia keiki ʻoi kelakela o ka maikaʻi ma mua o Kauakahi aliʻi a me ʻAiwohikupua, a he mea mahalo nui loa ia na nā kamaʻāina o Keaʻau. I kekahi lā aʻe, ma ka puka ʻana a ka lā, uhi ana ke awa me ka noe ma Keaʻau a puni. A i ka mao ʻana aʻe, aia hoʻi nā, aia hoʻi ʻehiku mau wāhine e noho ana ma ke awa pae o Keaʻau. A hoʻokahi ʻoi o ia poʻe. ʻAkahi wale nō a iho nā kaikuahine o ʻAiwohikupua ma kēia holo ʻana o Lāʻieikawai e like me kāna ʻōlelo hoʻopau maikaʻi. Iā Lāʻieikawai mā e noho ana ma kēlā kakahiaka, kū aʻela ʻo Hauaʻiliki a holoholo aʻela i mua o lākou lā. E hōʻike ana iā ia iho me kona ʻano kanaka uʻi, me ka manaʻo e maluhia mai e ke aliʻi wahine o Paliuli. A he aha lā ʻo Hauaʻiliki iā Lāʻieikawai? He ʻōpala paha. ʻEhā nā lā o Lāʻieikawai o ka hiki ʻana ma Keaʻau. Ma hope iho o ko Hauaʻiliki puka ʻana aku. A ʻehā nō hoʻi lā o ko Hauaʻiliki hōʻike ʻana iā ia i mua o Lāʻieikawai. A ʻaʻole naʻe he maliu iki ʻia mai. I ka lima o ka lā o ko Lāʻieikawai hiki ʻana ma Keaʻau, manaʻo ihola ʻo Hauaʻiliki e hōʻike iā ia iho i mua o kāna mea e ʻiʻini nui nei no kona akamai ma ka heʻenalu. He ʻoiaʻiʻo, ʻo Hauaʻiliki nō ka ʻoi ma Kauaʻi no ke akamai i ka heʻenalu. A ʻo ia nō ka ʻoi i loko o kona mau lā. A he keiki kaulani hoʻi, kaulana hoʻi ʻo ia ma ke akamai i ka heʻenalu a kaulana nō hoʻi no kona uʻi. I ua lā lā, i ka puka ʻana a ka lā, aia naʻe nā kamaʻāina ma kūlana nalu, nā kāne a me nā wāhine. I nā kamaʻāina e ʻākoakoa ana ma kūlana heʻenalu, Wehe aʻela ʻo Hauaʻiliki i kona ʻaʻahu kapa, hopu ihola i kona papa heʻenalu, he olo, a hele akula a ma kahi a e kūpono ana iā Lāʻieikawai mā. Kū ihola ʻo ia no kekahi mau minuke, ia manawa naʻe, komo maila, komo mai ia i loko o nā kaikuahine o ʻAiwohikupua ka makemake no Hauaʻiliki. ʻĪ akula ʻo Mailehaʻewale iā Lāʻieikawai, Inā paha, ʻaʻole mākou i hoʻōla ʻia e ko kākou mau a ko kākou mau mākua, inā ua lawe wau iā Hauaʻiliki i kāne naʻu, ʻī aku ʻo Lāʻieikawai. Ua makemake nō hoʻi wau, inā hoʻi ʻaʻole wau i hoʻōla ʻia e koʻu kupunahine. No laila, he mea ʻole koʻu makemake. ʻO kāua pū, wahi a Mailehaʻewale. A pau ko Hauaʻiliki mau minuke hoʻokahakaha, lele akula ua ʻo Hau, ʻo Hauaʻiliki me kona papa heʻenalu i ke kai, a ʻau akula a kūlana nalu. Iā Hauaʻiliki ma kūlana nalu, kāhea maila kekahi kaikamahine kamaʻāina, Pae hoʻi kā, pae hoʻi kākou. Eʻe aku paha, wahi a Hauaʻiliki, no ka, okay, let's see. No ka mea, ʻaʻole ona makemake e heʻe pū ʻo ia me ka lehulehu ma ka nalu hoʻokahi. Makemake nō ʻo ia e, uh, I don't know, I'm gonna have to skip all that. A iā Hauaʻiliki e heʻe e heʻe lā i ka nalu, ʻuā ka pihei a nā kamaʻāina a me nā kaikuahine o ʻAihuaikūpua. He aha lā ia? Something Lāʻieikawai. A no ka lohe ʻana aku o Hauaʻiliki ka pi i ke i kēia pihei ʻuā, a laila manaʻo ihola ia ua hui pū nō ʻo Lāʻieikawai i kēia leo ʻuā, ʻaʻole kā. Hoʻomau akula ʻo ia i ka heʻenalu a hala ʻelima nalu ʻoia mau nō. ʻAʻole naʻe i loaʻa ka heahea ʻia mai. No laila, hoʻomaka maila iā Hauaʻiliki ke kaumaha me ka hōʻoiaʻiʻo iki i kēia ʻōlelo a ʻAihuaikūpua no ka paʻakikī o Lāʻieikawai.